Meic guayna ta damcloumei Ravguangc, kamei rui panty tiisangclouna tingmik kathan tiiloumei Ravguangc ta thuanc kumei ndauh e. Asei Longmai area khou organizer swna bammei Kakhan Chui Kamei, ai rui New Hope Ministry International khou taanv sw bammei guay khin swna, kadam laa chamna online khou ministry ta keyna bammei tei zaucna bammei kaguayna ta riulou e. Asei khang swna Ravguangc ta thuan puilu, meic guay lena thuanc chamh khang phungc guanglou nimei, Aram Rangkhungwan tuang Baptist Youth Fellowship ruina lu gaymei meic guayna le thuanc chamh khang phungc guanglou puni. Kumna Ravguangc tuang gaychamv gaymei hei New Hope Ministry International tuang Executive Director Reverend Doctor Daisuak kakhou ruina kaneimei Chronicles 20 tuang karian 1 khou ruina 5 khatni 9 khou tei ruina latpatmei latdyn swna katuakmei ganv khou ravmei makmei twmei tuang latdyn khou phungc guanglou puni. Meic guayna ruina kadam laa chamh nimei tuang scripture portion ta tei ni kata nkhavlou tuang swna pa ndauhlou puni. Kaneimei Chronicle 20 tuang 9. Kaniw ta riapna suri ravpian hamh e thei, nkou ndauhmei guang pwkhou, kaniw mi ravkai kaima khou hei guangna kalum khang twna kasiamhlou the. Aniw ryanramei ganv khou, nang khou huayney pwkhou nang rui chulouna kalou diu khang e. Mi tuang lakang khou rui chulouna kadam lana bammei kaguayna khou Ravguangc tuang suaihiam gayna naimei sw kandiu twna wish swloumei tuang the. Thuanc ku the. Swmei gaychamv tuang lu hei, tingkauhmei lu guan le. Swmei nunc khang Ravguangc nsam, diu gaychamv khang guay liu o. Ravguangc rui kan, di ta hei di kam kumna zialou pui zam rui, kana pou khat namei ta tiilou, the thau puni kakhou lung pui nai mu manmei. Nai dan makna, ringcsuangmei laatow khang e. Lungtabiumei ryanramei, pakzang zangmei tiu le. Mi rui swmaan ngam lanmei nai, laa tow e kazanc khou. Ravguangc rui kan, di ta hei di kam kumna zialou pui zam rui, kana pou khat namei ta tiilou, the thau puni kakhou lung pui nai mu manmei. Nai dan makna, ringcsuangmei laatow khang e. Jisu khou guang tharup rian, kalat hei nang khang the. Zauzian la tho la rian ta lu, tho kazanc ta thuanc ku o. Ravguangc rui kan, di ta hei di kam kumna zialou pui zam rui, kana pou khat namei ta tiilou, the thau puni kakhou lung pui nai mu manmei. Nai dan makna, ringcsuangmei laatow khang. Nzianmei salam rui, nzianmei nunc guayna tei, Ravguangc zaeng khou rui thuanc riu e, gayna bam gay khang e twna lwm gay e. Nzianmei nunc guay le, nangniw rui na kalumlouna bammei tuang ravsuai tei, ai chu taw makhwan sini lungc tawna bam e, piu tawna bam e. Nangniw tuang ravsuai tei Ravguangc rui dawlouna, pum gay ra ri gaymei tiilou khatni aniu tuang New Hope Ministry hei mapung phana kaganv kaganv khou aniu Ravguangc tuang lat kathay khang, heikumna suaihiamlouna nuhlouna bammei hei meic guayna tuang ravsuai paan e. Hu khou Ravguangc zaeng khou rui thuanc kulou ni e, mbu layna khatni kaluaina kalum katin katinlou pu o twmei ta salou ni the. Sa hei aniu rui mata khat kathay nimei lat twmei thu, ryanra tingduangmei ganv khou kumna ravmei maengna lung ni. Kummei tei, ryanra tingduangmei ganv khou tukumna lungning hei amanna lung ni twmei tuang lam khou aniu kathay puni. Kumna riuloumeipu tw rui na aniu tuang Bible tuang bam hei, pou gana, pou ringa, poulou kan e, thuanc ku e. Hei kiu thu kaneimei tuang Chronicles kadum 20 tuang kariang 1 khou rui na 5 akhatni 9, mi tw rui na kadaihmei tuang, lat swna aniu zauc puni. Tiki thu nangniw rui na kaganv hei the thu, kadum 20 kaguay the tei pou pui the. Aniu rui na kathay nimei tuang lam hei mbu layna, minna thay gut puni, kathuk ta thay gut puni tuang the. Heikumna kariaklou ni e. Gay the, ta kamei tuang hapta nunc khou tei aniu khou, kadai swna Logansport khou hun hei sarinna kaina kailou e. Heikumna aniu church ni cancel sw the. Kumna ara cancel sw mak hu khou leaders nunc guayna tei phone sw pat sw guna bam khou hei, meic gang kha pu hei, church member pu kha hei ravkai ku ni the twna kamei gari thow pam za the. Katuang gari kai khou rui thow pana saeng khou, thow patang rap tu khou, hun ding khou katuang gari hei kapitmei za the. Kapin rap tu khou tu, hei tu cham khe, chau padam the nuh khe twna zuppak ni belcher ni katuang gari kai khou rui garage khou rui lou da ni heina han kai rap tu khou, tapa rap tu khou kamei anina bau kai rui na kaphay hei ni kareng the tu e. Kareng a kamei hei ambulance kai hei na phone sw tha the tu e. Phone sw tha rap tu khou ambulance rui ning tau thu, snow plower twmei thu hun swn thammei tuang gari hei rui na swn tham ti mak chaeng hei panuh mak nang rana akhang kanak bam o, chaeng lam parap tu guang pan the twmei tuang hei ka mathang mathang akhat suailou khou rui na akhat suai tat suai tat suai tat na kamei hei akhou phone sw guang the, Pastor le, nu ta sei hei, church cancel sw tho, ai kum the, ai kumna ai kabiumei na ram mansei baihmei ni kum kabiu pung e twna kumna swloumei tuang mung hei kumna ariu e. Nzianmei nunc guay le, mi tuang heipu rui na, experience swlou kamei lungctawlou kamei tei nang ai ni kaganv khat khou rap mak khat khou thu lungctaw kan e ning e. Pum khou swnuhmei guang tu ni, kai khou katukmei guang tu ni, hei ta pian ra tuang zaeng khou rui ni, kum e thei sumei tuang pak khou rui ni, siandui khou rui ni, nowpu ka khou rui ni, nowna ka khou rui ni, tabui khou rui ni, nam khou rui ni, tabui ramdui khou rui ni, katu katikmei hei pat e. Heikumna katukmei khat patlou kha ta mathang mathang simei hei mathang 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 kumna ariumei tuang hei aniu ni kumna mei panty khou ariu e. Heikumna tuang tingduangmei tuang ryanramei ganv khou aniu lwmloumei nunc khat swna tabui kum ni tw e the. Alauna, ano tingkum, alau liangmei tingkum 7 na mei na rui sini thay puni de. Lwmloumei rui na ryanra tingduangmei ganv khou kum ni twmei tei hei kiu thu kamei rui sa puni. Ravguangc khou lwm, lwmmei hei mbuna lwm khang kage nai e, aniu hei kalum ni the. Ravguangc khou kalummei hei mbuna kalum khang kage nai e twna alau nganv rui na thayna sa puni. Kumna aniu meic guayna rui thay the, tingduangmei ryanramei ganv khou thu Ravguangc khou kalummei hei aniu tuang thau e twmei tei aniu thay the. Tiki thu thaymei tei taanv pat ngam mak ge. Kalum ni the twmei ta thu thay, tiki kalum mak twna bammei hei tabui kum tin sw ni twna ai kakhan the. Ai kahak sini kalum khang kage nai mak, kalum mak a talammei khatni nai ta tabui kum tin cho thaymei ta ai piu ngam mak bammei hei twmei hei kakhan tiki aniu khou e, nu de da. Kunmei damlouna kalum bam sini kumna kaganv rui na Gaymei phungc guang dat kan ni de, kum the, kapouc kapei, sai kanac kaninglou gaymei nzianmei ni bam de. Kummei the, arana tuang pumtan ningting khou ngalouna hei thu nuh kan ni di da twmei tuang lungning hei pat khou ruina, aniu ruina thaymei tei khou ruina taanvna taanv bam ngam bam tuang e. Bible ruina kummei tuang chwn kummei lungning tei tu kumna kau bo ta, pride, chau thuakmei, daih riu swmei lungning naimei nunc the, nuh kan ni de. Karana katuang ningting pumtan khou nganglouna taanv patmei e tho, daih riu swmei, ngammei lungning nai twna Ravguangc khou aniu ngang mak tuang e. Mei tuang layna tei lagat khang kage nai e. Aniu ruina Ravguangc khou kalum khang kage nai twmei thaymei tei taanv pat ngam khou tu ta mi tuang daih riu swmei hei lagat lana liumei tuang panty khou lungc Ravguangc khou ngang khang kage nai e. Mbu layna Poubauhmei Jisu Khrista ruina tau hei John kadum 15 khou salou kamei tei, ai rui ramh khat sini taanv pat ngam mak ge. Nangniw rana nangniw tuang ningting pumtan khou ruina ramh khatna sini taanv thuy pat ngam mak ge. Ai kazauh mak ramh khat sini taanv thuy pat ngam mak ge twna saloumei tei aniu amu the. Sei hei hu heina salou ni e. Niamh kei khou, ryanra tingduang mak ganv khou mbu layna, khatni Poubauhmei Jisu Khrista rui saloumei ta amu rui nang thau thau bam khatni nuh e, reverend pastor bam khatni nuh e, missionary, evangelist, heikum gay then tau hei, MLA, minister, governor, doctor, nurses, officers bam khatni nuh e. Tiki liu kei lana tingduang ryanramei ganv khou thu aniu kalum khang kage nai twmei ta hu heina salou ni. Mi thu asei tuang pary tuang siam khou ruina mbu layna paro hei lou tuang e. Hei kiu thu guangc Jehoshaphat twmei pu hei Judamei tuang guangc swna bam khwan the. Mi tuang pary luan khou ruina aniu khang mpeyna khat paro, mpeyna khat, mpeyna khat lou tow e. Kalam kiu thu thayna bammei Ravguangc khou nganglou ni the, kalum ni de twmei thaymei tei tukumhna taanv swna taanv pat ngam ni twmei hei katuang luan ri khou rui aniu khang paro kaina phang e. Hei kiu thu mathang mathang zauc khou guangc Jehoshaphat hei, nguay maansei swna timei thu Ravguangc khang thuy mak ge. Kamei, taanv lana kamei ni nai de twmei kiu thu kamei hei rav ta thay makmei guangc, kummei ta guangc di pang ti hei ngiang nduang dungcda swna bam bam khwan e. Kiu thu kamei lwmloumei khat swna, Ravguangc nac khat swna, rav ta thaymei, rav ta pingmei khat swna, nchumh tingchumh pat ta katum kan e. Hei kiu thu katuang kandih khou hei, Juda khou hei maansei nunc guay ruina, kamei nunc guay ruina nchumh makmei tuang taanv hei taanv bammei ta howmei ganv khou, Ravguangc khou rui duna tatna bammei ganv khou, ravmaengc ta kalumna bammei ganv khou kamei hei katumna guangc tuang latdanv kathan kathiak kathiak pat lana swn than pat khang sw kan the. Hei kiu thu ta Judamei tuang guangcdic hei kamei ruina gay nthan pat tuang the twna sa twna kai mak khe. Heikumna kamei ruina kamei nunc guay ni ti hei Ravguangc daeng khou zay guanglou dat tuang, ravmaengc kalummei guay hei sw kamut lana, nthanna Ravguangc rui pianloumei na nunc swna khatni kandih swna lungc dat khang kamei hei swn than bam tuang the. Kumna swn than pat kan tuang the. Heikum bam rap tu khou hei katuang CID tuang report guang the. Guang le, aniu hei charynmei tuang tingduang ne ariu nina bam the. Hei kiu thu aniu ta zauczihmei twmei thu kadai swna, Aram ramhmei ta Edom mei, rav ta thay makmei, ravmaengc kata kalum makmei nunc ruina aniu ta rih kei khang, rihmei nunc ching ching tei nduak lana lun bam the. Kilometer 5 dawna di the aniu daeng khou guang nimei. Guang e di thu rih kei di thu aniu hei lui the, tuai ngam di the. Aniu alau nunc kummei tei tu pang now guay ti hei bang khang zay tat, ngamei guay ti hei kaniw tuang sipai sw lana aniu ti hei, kandih ti hei kanuk kadat lana, rav ta thay makmei nunc ruina guang tu lana, ravmaengc kalum tha ta puni san di the. Nuh mak khe, ramh thiak khat sw thau twna katuang CID tuang report hei guang the. Hei khou tei guangc Jehoshaphat hei kalum katuak the. Pingmei rui, ping sau ping dunmei tuang ruina kamei hei padik the. Ramh khat taanv patmei tha nuh mak khe tw the. Kiu kamei tabui kumhmei tuang si taanv pat kan cho tiki, kamei nunc guayna khou kamei rui sa pat kan the. Nzianmei nunc guay le, kandih hei katu guang the. Kamei ruina kabai tuang the, ravkai tuang kaizaeng mak khou guang kaduai tho, guang swn kui, kaduai tho, aniu Ravguangc khou kalummei ramh mak khe twna kamei ruina kamei nunc guayna ta kabai the. Maansei ching ching kakun kakuay thangc ta rui guanglouna, Ravguangc ta kalum ni the twna ravkai tuang kaizaeng mak khou ta ding padik bam the. Mata khat nthaekc khat tu khou khou a, heikumna hei dak khou rui na aniu khang parou tabui-lou nuh puni cho twmei zauc khou, guangc Jehosaphat hei sa kamei kumna katuang kandih ti hei gay nthanna, Ravguangc daeng khou kamei nunc ti hei tii anolou, ravmaengc kalummei kaguay hei sw alou na bammei ganv khou hei tuang tingdungmei hei tii guang the. Nang ai maansei baihmei kum ta guangc baihmei bam khou ni tho, cha, kummei tuang sw ka ni nang khang gay tuang taanv talou twna kummei tuang rih tii kai bam khang. Hei kani, rih kai nimei kani, rav ta thay makmei, ravmaengc kalummei nunc hei ni rui na rih ngamlouna guangc tu kan tu, tau ai rui na gay patlou kamei guay, swn thalou kamei guay tei nsa de, hei ta khang sung si ta na guang dat puni the. Ai thay dam khe nang khou rui nang sw thu, nang ning sw thu, ai thu, nang ta ni kalum zi, nang panty khou ta kamei khe twna kalum puma Ravguangc ta sa bam nuh ding e. Sa puang e, nang ai bam khou ni ta tho, guangc baihmei bam khou ni ta tho. Tiki hei kum khe, Jehosaphat hei kamei nunc guay ta kalum khang, kaduai kalum pumei tuang temptation, kalum pum nimei tuang temptation guay ta kamei ngamlouna, Ravguangc khou nchumhmei khou nganglou kan e. Angak e, saren e. Heikumna guangc nunc hei kaniw hei nthukmei thu kaniw khou tingraumei nai sini kamei nunc khou tilian nuh mak khe. Nsuanmei kaguay ta kaduak ni de. Guangc akhat swna katuang nsuanmei, katuang pingmei, ryanramei, tingduamei azuh guay ta meic nunc khou tilianlou kan ni de thu, hei ta thu latmei politics di the twna kumna aniu thu thay na the. Guangc akhat sw kan ni thu politics kalum sw khang nai e. Kaniw hei ping sini ping makmei thi sw khang, anau sini tan baumei thi sw khang sw khang kage nai e. Tiki ta hei kum mak khe. Aniu rui kakhan e. Oh, kau Jehosaphat ni kau maansei kang dai kang dai khou, kai bam sw karana pingbui ta ni kakun khou guang Ravguangc khou kalumlouna khalou tu ra nuh tuang the. Mei mang khou padar tu tan baumei tuang thi sw ta nuh tiki hei tu rui na chumhmei politics di tiki twna kakhan e. Jehosaphat ta kum e. Meic nunc rui na tabui sa puni cho, tabui kakhan puni cho, politics kalum chumhmei nchumh makmei kamei hei ta zauc mak khe. Kakhou pingmei, tingduangmei kakhou khatni katuang nsuanmei guay ta kandihmei guayna khou lian patlou tuang the. Atuang pumtan guangc bam sini atuang ningting khou rui ngam mak khe. Aniu khou sibai tabui tabui azuh nai bam khou sini hei ta rui na ngam mak khe. Katuang sibai khou ni nganglou bam khe, katuang pumtan ningting khou nganglou mak khe. Nsuanmei kakhou naimei kaguay tei, pingmei kaguay tei, meic guayna mang khou sa lian lianlouna kabai guang kan tuang the. Maansei nunc guayna rui kum sa bam khatni, guangc ni kummei tuang thu khou tan paumei guangc bui ni ni tiki pingzammei guangc bam bu de gay. Aniu ta ba dih khou tii tan ta makmei ta kummei tuang tu baenglou kan tin tha. Rihmei nunc khang tulop tii tiu mak ni, tu zang khang tii tiu mak ni, bui baeng liu khang syan hei piu ma tabui khou piu bam ding cho maansei kaza kaza sa guang nuh ni e. Tiki mi ta kamei ping mak ge, rau mak ge. Ai guangc khat swna aniu tuang rihmei nunc general tan daumei nai bam sini kaniw na rui na ngam mak ge. Ravguangc khou rap nga aniu rap khat si mak ge twna kamei rui kabaina kalum khang kabai guang kam tuang e. Saren e, saren e. Paro aniu lou nuh e hei tuang guangc Jehosaphat khou rui na. Mbu layna kalum khang guang the. Guangmei ganv khou ta kummei thiak khou kalum kan cho twmei tei ni zauc dat aniu paro peyna kha lou nuh e. Nchumhmei thiak khou kalum kan e. Hei kiu thu, nang ai bam khwan e tei thu, tingdungmei ganv tei the, rih kaipui tei kilometer ruhna pung ni the. Zauczihmei guang pun the. Heikummei tei thu kalum khou ni, mei guayna kalum khou tang kayna aniu a kalum rap tei thu, mei ngang tat rana pabangmei, aniu tuang putit guay hei sw thalou thau. Aniu tuang zauczihmei guay ta kathau gaylou tu thau twna aniu rui ningmei, pingmei, putit kaguay tei sa parey rap. Hei ta na kha kumna salouna, paulouna, amen tw kani tuang ni e. Tiki heikum e, Jehosaphat rui swmei tho. Kamei rui na, kalummei tuang mung lit swmei hei zayloumei ganv khou, Ravguangc ta thuanc kan e. Ravguangc thow cho twmei karana kata ningtowlou kan e, kamei nunc ta tiningtowlou kan e. Kiu thu Ravguangc le, nang thu ngamparymeipu Ravguangc e, tingpuk kandih damcloumeipu e, apu apouc nunc ta Hei ti tingduangmei ryanramei ganv khou nang rui na kanlou kan e, zay nduanglou kan e, rih azuh guay khou apuan nchamna rih ngamlou kan e. Nang thu ngam twrana de, ngampri ringpu Ravguangc de, nang ta aniu lwmmei, nang ta kalwmmei twna Ravguangc ta thuan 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 tang khou rui na, ntau hei kaniw tuang naimei tuang purit ta alihlou di ci. Charynmei tuang e. Aniu thu aniu khang kage naimei ta na kasa la rama, amen. Nkhwan ra the. Ke, Jehoshaphat rui na kamei nunc tei zayloumei, kalwmmei khou zayloumei tuang thiak ta bai the. Hei thiak ta aniu lalui khou, heikumna Ravguangc rui na kaniw tuang ravsuai ta chu the. Chuna kamei rui na Ravguangc tuang bumaengh rui taanv sw rui na prophet akhat khou hei kamei kalat tei salou kan the. Hei kiu thu nangniw ping riu, ai bam e. Heikumna nangniw hei rih bam hang ta tho. Ta lana nangniw hei bui baeng khat si zay thau mak, zay miu zay hang khat si kai mak, rih hei tingamlou puni the twna Ravguangc rui na latryan swna salou kan the. Hei khou ta angakmei twmei hei Jehoshaphat rui na niamhmei twmei kiu, hei khou ni aniu taraclou nuh e. Guangc baihmei khwan e tu, katuang prophet khat rui na kamdauhlou kamei ta kalung pumna nang kummei launa rui tabui swna meic nunc hei zu zu khou Ravguangc tuang lat bam sini nang rui tabui swna tau bam tu, ai guangc akhat rui na, ai rui na meeting kau di ki, ai rui kabai guang di ki, ai rui guangc khat swna ai rui Ravguangc tuang lat ta kamdauh ni di ki, twna kalung pumna khatni nuh ning e. Heikum mak ge, Jehoshaphat thu prophet khat rui na Ravguangc lat the, tikailou the twmei lat tei kau bammei tei, kamei mi cham kum, meic baihmei nunc kumna nking chang sep semei nking a piu kan e. Charynmei tuang e. Nzianmei nunc guay le, guay Ravguangc rui na latryan latdanv tiiloumei thu akhat the tiki, piu datmei khatni piu lak nimei thu akhat da the. Kaniw hei Ravguangc tuang latdanv hei laatowmei na ramh mak nga, lwmmei le kazauhna piu gu kan e. Mi kiu thu tukumh thay bo tiki, rih bam hang ta ni the twna tau e, rihmei nunc guay ni ti hei kabai guang the. Rih pun hei piu the, bui bui be bang bang a chynna bam the. Ki kaniw rui na taw hu na ta kam mak ge. Kaniw ta taw hu khou taw bam ngaimei nunc hei, lu suanmei nunc choir rui na zaylou tu the. Choir nunc na rih pun ni piu mak ge, bui baeng ni piu mak ge, slipper si tu mak ge, kan sa thu, phay sin, heikumna sim sim khuang khuang guitar dawmei nai tabui Ravguangc ta thuanmei tuang lu ta rui na suanna kaniw rui na zaylouna kaniw thei khou rih pun pilouna bui baeng salouna ta bam ngaimei nunc rui na hei choir nunc thei khou luan ta dat tuang e se. Hei kiu thu tukumh bo, Ravguangc rui na bui baeng hei zay thau mak sini, zay miu zay hang kai mak sini, rih ta tingamlou pun de twmei ta lung kap kang ti khou rui na, mi tuang kumhmei tuang taanv hei ni taanv pa ngam tuang e pla re. Choir nunc hei ramh khat se sen mak nga, kaniw rui na nrok na khat dawna nkhung hiuna Ravguangc ta thuanmei tuang lu hei suanna za parap tu khou thu, rih bam hei guang tang rap tu khou thu angak the. Hei kiu thu kumh bo, kaniw rui na rih bam ta ni the twna tat bammei dak khou hei Ravguangc rui taanv swlou twna, zauczihmei nunc guay hei kaniw kak khou, kaniw hei nuna makmei pat the, kaniw kak khou how thau the, kaniw cham rih sw the. Kaniw rui, Israelmei nunc, Judamei nunc rui na guang tang makmei dak khou kaniw rui na rih swna swluai khiam a, tau hei Judamei rimei nunc rui na guang tang rap tu khou thu, rih sw dat khang nimei kha thei ngam pari the, pak nimei pak ta ngam. Kaniw khou now duhmei twmei thu, kacha kaphut kumhmei ta tu zangmei tuang kaniw tuang put chei put raeng, bui baeng kaman kumhmei atu adak guay tana khan lou bammei ta how the. Mi ta rui lana kaniw rui na swmei twmei kiu thu hei tuang, kaman kung kamei put chei guay tana kha kumna riuna kai rih ngam a guna kan tuang the. Charynmei tuang thiak khou Ravguangc rui na zaylou kan e, Ravguangc rui na suaihiamlou kan e. Nzianmei nunc guay le, hei rih hei tukumh ngam kan cho? Bui baeng rui ramh mak ge, pumtan ningting rui ramh mak ge. Ntau hei Jehoshaphat kumhmei thu Judamei tuang, Judamei tuang rimei nunc paan khou ramh mak ge. Kalummei paan khou, kalummei paan khou rui kaniw hei rih ngam kan tuang e twmei ta aniu amu rui khou, kalummei hei aniu tuang thau daihmei the. Mi tei thay e, ke thaymei na kha taanv mak nga, taanv hei ni taanv pa khou twna salou ni e. Kalummei hei aniu tuang kholai daic liangmei the. Kalummei hei aniu ngam the twmei hei kalutna salou ni e. Aniu niamh kei khou, daic riu sw ri khou, heikumna thaymei tei taanv swna taanv pat lana, tingduangmei ganv khou lung amanna lung ngam puni. ryanra tingduangmei ganv khou ravmei maeng a lungc ngam puni twmei ta kumna salou ni. Kham chuina khou ai salou ni e. Ta kamei hei taw nung tei akhang ni, tau hei, kaipat, kaipat ti, howmei nunc kaipat, sa bam gaymei nunc guayna tuang kaipat ta akhang ni saeng gut pat the. Kham khou thu, thungc ku e, Ravguangc zaeng khou rui thungc ku e, kaniw rui na, sagutmei lat ta ai chakhwang swna, liumei lat kazauhna, niamhmei lat kazauhna, piuna, ai piu, piu e. Heikum thu, nang kalum katinna bam khang kage nai e twna sa ngutloumei lat hei, ai sa kaluaina niamhna thungc kumei lat kazauhna lou piu e, tam khung kaina Ravguangc khou ai huayney kan the. Tiki ai rui na neihlou neihlouna, riulouna loumei bok ki thu, kaniw rui na sa, nkhap khou sa datmei tuang lat zaeng khou ta ramh mak ge. Hei kiu thu tukumh bo, nang kunna kalummei tuang dam hei lou mak ge thei nang panty hei ndui e, thei swmei si pat khatni nuh e twna salou e. Nzianmei nunc guay le, ai apanty ta pingmei zaeng khou rui, nangniw tuang nzianmei tuang kaipat ta ai lou tuang ramh mak ge. Ai kalumna tang khung kaina kalummei tuang taanv tang kamei tei, apanty ta pingmei zaeng khou rui ramh mak ge. Ravguangc zaeng khou rui ai bauna sa ngam the. Ai thei khang ping mak ge. Paul rui na sa pat kamei kumna, ai ringcpui ta ni Ravguangc khang, thei pat ta ni akhang tu gaengmei de twmei ta ai ni sa ngam the. Anow anow alau e twna ai alung gay ta mak khe. Kalam kiu thu, anow anow bammei na, kaniw tuang pu kalingmei thu Kaipouc Ravguangc de. Ai thu kandih khou mata khat khang khat kaniw pu swlou tuang de, kaniw gaanv swlou tuang de. Ravguangc na de, ai bam ni bam ni kaniw ta, makuatlou kani de, nzianlou kani de, suaihiamlouna, ai bam ni bam ni zauclou pun de twmei ta thay de. Kum zaeng rui ai theihmei ta khat si ping mak ge. Theihmei ta pingmei zaeng rui ai nangniw tuang lat gaymei tei ai riulou tuang ramh mak ge. Tiki nchumhmei lat re. Kalam kiu thu Bible rui na sa katupmei, sei tuang Bible chiam nganv rui na kalummei hei aniu tuang pumtan e, kalummei hei aniu tuang khulai e, kalummei ramh mak ramh khat si mak ge. Mbuna niamh kaina kalum khang kage nai e twna Bible rui na katiu bammei tei, ai nangniw rui na kalum khang katiuloumei gaymei tuang lat tei ai louna piumei tuang e twna kumna salou ni e. Meic ganv khat rui na kalum kating khang katiuloumei lat tu si dat zan mak khe. Kaniw khou rui na patmei lat ni, Ravguangc khou rui guangmei lat ni, hei ta thu ai thay mak khe, Ravguangc le nangniw kak khou di the. Tiki thu, thow khou rui thow khou rui na bam puni, maansei ganv khat ta kalum khang, kalum kating khang katiuloumei twmei thu gaymei tuang de. Heikumhmei zaeng khou rui ai kathat kathay mak ge, thow khou rui pat tuang cho, thow rui sau tuang cho twna sa mak ge. Kumna akhat de khang rui na ai ni kum kakhat mak ge, twmei thu ai hei sini gay ni Ravguangc rui thau teiloumei na e, Reverend khat re, senior pastor swna bam e, theology hei tingkum ruh nstam ai kaguangmei pu e, nangniw kummei, pat pat phungmei a, howmei rui na akhou kum sa bam nuh e na twna ai mukna direct swna sa kani tu akhang amanmei de. Hei ta thu, tabui nungc si gaymei khou zayna ta tum khe kummei chwn kummei lungning ta thu, kummei zaeng khou rui na ai kummei lungning ta maeng a, Jehoshaphat rui na niamh key lana Ravguangc khou, kamei hei guangc akhat sw sini, katuang pumtan ningting, katuang sipai, heikum mak ge tei, meic baanc baanc khou ngangloumei phaan tei niamh key tuang kumna, ai ni niamh keyna thuanc kumei le kazauhna, kalum ranv khang katiuloumei lat tei lou lana piuna bam tuang e. Heikumna, sa gulou gaymei nunc guayna thow thow bam puni cho thay mak khe, thuanc ku e Ravguangc zaeng khou rui na twmei ta salou ni e. Heikumna, chang chang e, sa e ni, nzianmei nunc guayna ra, arana akhang ni kalum mbulou a pum gay ra ri gaymei naina haptop pum Ravguangc tuang lat hei, nang le ai aniu muayna kadaw cham tan dan nuh khang pumtan hei mbuna nai diu khang mbuna kalumlou pu o, kalumlouna bam e, chu e, thay e, kumna kaneilou da pu o. Aniu tuang New Hope Ministry hei ni kachaeng ring a, rav ta thay makmei nunc rui ni backslide sw bam gaymei ni, kum ta amuhna bam gaymei nunc guayna rui ni suang thau tamei tuang panty, Ravguangc le anac nuhmei tuang channel, kummei ta ministry khat sw nuh khang kalum kaluailou da pu o twna bam phiu puana Ravguangc zaeng khou meic guayna khou ai zaeng huay tuang the. Chulou thayloumei kathuicna khou khatni piu ni the, karam ni the twmei guayna khou thu, Ravguangc rui suaihiam kaina tiiloumei sw puni tho. Aniu rui na khat le khat ariu ta masa, Ravguangc tuang zauzian rui na gaeklou tat tana, sei tuang lat lu rui na gaymei riu, zayloumei tuang riu swna zaylou puni tho. Amen.